Nkauj Hmoob thaij thaj dub puas laib os? Xim lub tiag tiag li yom. Hu li cas? Hu li cas? Maiv, xeem Hmoob dab tsi Maiv? Hmoob Lauj, nyob qhov twg na? Nyob 52 no los? Muaj tus hlub los tsis tau? Puas tiag mas? Txhob dag dag lawm, dag tsis tau kuv nyiam lawm na. Yog li thov koj tus xov tooj puas laib? Hais ib zaug ntxiv. 99562076. 99562076. 99562076 los? Ntxim hlub tiag tiag li yom. Puas kawm ntawv na? Tsis kawm lawm los? Yog kawm ces hnub no twb tsis ntsib thiab los yom? Yeej ntsib los?